malalaman, katotohanan ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI TV Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras sa Radyo DCKI 3 minutos na po. Pasado alas 11 nin pagka morning ang oras na ini. Atod po sendukan mga minasunod Lucena Electrical Supply na yaon po dyan sa sentro kan Iriga asin katahid kan Barangay Hall kan San Francisco sudat po kan Iriga. Siring mo po ni Madam Monica Pirinki kan de Masol Cyprus, Miss Marizer Alvilor and OIC RRM Iriga City, Mr. Leopoldo Camindi and Oscar Head kan sudat po kan Iriga. Asin man ni Mr. Nestor Awa and sa tuya pong piso manager kan sudat po kan Iriga. Kaya naman tugang maray na aga po sa Sendo po Kabos. Welcome po sa tuyang pag-iribanan, digdi po sa laukan na sa tuyang programa. Ngunyan pong aldaw na Lunes. Apit sa 15 na po kan bulan na presente. Nasa kabangaan na po kita kan na bulan. Madali lang po ang sa tuyang bulan, no? Kaya parang ko sa lalo technical si Pading Tony Aguilar, si Ringman na si Kuya Rodero Cesar, dumand na sa ibong si Boss si James Uko, dangan na si Pading Tony Saison. Katugang ini po ang sinubong amigo sa radyo si Marbaroga. Mairibaran po kita sa programa abot ng alas 11:30. Dangan pag alas 11:30 ang pagbabareta. Good morning po sa tuyang mga tagapagantabay. Sa laukan sa tuyang programa. Ang PNP sa Banuan kan Bato abo pang magpaluwas kay pong nangyaring inkwentro dyan sa may barangay Payak sa Banuan kan Bato. Kasud mapa ang inkwentro. Kumpirmado na duwa pong alagad ng batas PNP ang binarawian ng buhay sa nangyaring inkwentro dyan sa may barangay Payak sa Banuan kan Bato. Kaming duwa ni Dondon Onyedo nagpasiring sa headquarters kan na PNP. Abo talaga ang PNP Batuta. Bakuman nga kami ang naka-encuentro kundi mga members kan PNP dyan sa nearby. Anyway, gusto ko lang itaong
impormasyon na kita. Bad sabi yun na dahil kita nagpapasilin sa PNP. Mantang kita taga-Bato. O Mayo. Dapat kaya pala na duman sa barangay Nierpa o mga taga-media, may mga taga-television pa, ay dahil nakakuha ng informasyon. Anyway, para po sa mga kababaihan na iyo po ang tinatamaan kan cancer sa suso. Ito pong inaapod na breast cancer. Ang nasintomas lakan na cancer na ini, yun na garo baga nagiging kumplitan na orange ang kutis kan suso. Minsan mapula o nagkakaliskis. Iguang mga bukol ang suso. Asing pwedeng makulog. O minsan, dahil. Bumabaligtad ang utongkan na suso. Kaya kung kamo nakakamate gani, uy, magpa-check up todos kamo. Bad ko ni na kamo nin siring na hela. Nakabandera kan sa cancer sa suso kung may mga igwa ng mga ito pagang presidents ng mga namamatian kasi ng pamilya, ladong-lalo na po ang inaatake ganito pong mga dahil nakakapangaki. As in, ito pong dahil nagpapasuso kasi ng mga aki. Iyon da ang mga tinatamaan kainin. Kapag nadukayan na may cancer sa suso, kumanap kan doktor o ospital kung nasain kaya mong ang preso na magpa-operar. Sabi ko dahil magpakonsulta kan mga doktor asin magpa-operar sa mga ini kung bako man talagang linya kan doktor. Isipon ang buhay kan sendong kapamilya. Magapot kung ang budget kaya, kung igwa, kung baguman magpa-konsulta sa PhilHealth, magrani sa PCSO, tanganing makatabang. Asin sa mga social services na napiling hospital. Magpakonsulta tulos asin magpabulong. Ibitaran na maglala ang sendong na mamatian. O, hindi po para po sa mga kababaihan. Kamu po pinapatanidan. Kaya nun ang kulog na cancer sa paagikan pag-aanda na maray, iapot sa doktor kung ano ang nahelang asin paano ang burulungan kaini. Asin pag-adalan na maigi ang kulog, gibon man ang mga dapat nagibuhon, kaaro kan trabaho, bakasyon, pagpasiring sa mga mahal sa buhay, sa mga paryentes, an exercise, kaaro kan paglalakaw. Tumawa man minsan magdala ning
sini dagos an pag-relax. Dahil mo isipon na ikuang helang na siring kay ni. Talagang grabe. Pag isipon mo, kung kakayanon mo ang siring na karastusan, kung medyo po sa buhay, magrani sa mga institusyon na nagtatao nin mga social services. Ansaro sa pagkantal kan iguang siling kan mga may helang kan cancer, asin kung paano sasabiyon sa mga aki na saragit pa an sa imong na mawatian na helang. Isabi ang katukuhanan tanganing dahil man mag-worry ang sendong mga mahal sa buhay. Ini po ang nasarong bagay na dapat nindong gibuhon. Lalo-lalo na kung igwa kita nin siling nakakamatian. Paano makakaiwas sa kulog helang sa suso? Mayo po nin miracle food. Kaarog kan advice kan kadaklan na magkakan ning manibang gulay, asin prutas. Mag-exercise, asin patineron ang tamang timbang. Iyo po sana ang dapat nindong gibuhon. Mayo ng iba. Bayan ang mga tugang sa tuyang informasyon. Sa iba pang informasyon mo niyan na pagkaaga kunya na Lunes pati kan aga ngunyan pong Lunes may sumaman ang alkalde kan Banuan kan Nabwa inagian mi ni dun unyido ang igibon na o giligibong suma ni alkalde Persin Bulan. Ano mga tukang kami po magbenta urat chance na para sa mga hanap buhay na bot niya tong
Ipaabot ko yung mga tagapagantabay, kami po mabuwenta oratsan, uya muna po ang hanap buhay. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision, ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1 San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optical para sa lahat with 70 branches nationwide. New and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1 San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Tanzan, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles, and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iriga City, Muro and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Muro and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. Muro and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Ang Visa sa Radyo, atod sa inyo Linda, Shirley Taduran Mirando and family, La Purísima, Iriga City. Mr. and Mrs. Manuel Cabanyero and family, San Agustin, Iriga City. Mr. and Mrs. Daniel Calisen and family, San Agustin, Iriga City. Maria Angela Molina Espina, Kuala Lumpur, Malaysia. St. Elizabeth School of Iriga Incorporated, San Isidro, Iriga City. Kagawad Elma de Lima Gaspe, San Agustin, Iriga City. Holy Cross Parish Church, Nabwa, Camarines Sur, as in an RPM DZKI family. 21 minutos agi na po ang alas 11 din pagka morning. Iki po sa tuyang pagribanan. May ibang dapat ibuhon. Mag-ibitar sana kahit itong mga pagkakan na tayo pwede. May mga pagkakan na dahil pwede, may pagkakan na dahil mapakasobra, may pagkakan na tama sana sa tuya. Ini ang dapat niya itong gibuon. Dahil kapag pwersahon na tabawan, iyo ang sa tuyang gusto na kakanon. Maski ba yan masiram, dahil pwede sa tuya, pagpiliton. Dahil naman tugang
pinapabot pa lang niya to sa tuyang mga tagapagantabay, mga amigos y amigas na lubong ni Pading Mark Rodriguez, may nagapot kaya sa tuya. Sa pitsa na 20 na po, kan bulan na presente. Yan po ang naapagaraman ko. Kaya lang mayo pa nin daw kung hapon o aga ang lubong. Basta pizza 20. Kaya naman tugang sa tuyang kaya naman tugang sa tuyang informasyon sa tuyang pag-iribanan sa tuyang programang Salud Asin Kabuhayan. Alam po nito na sa tuyang naman sa diri kung mataba kita, kung kita gustong magniwan, depende po sa tuya. Ano po? Tumang kaya sa mo pag nagsadit, kung sabihin ika, iguang pigtutumahan. Pag ika nagdakula, nagtababaga kaya, uy, dahil nga nagtutumahan. Dahil nga nagtataga namin. Yan ano, pag medyo nagsalit sa imong hawak, karoon ngayon na sobrang na nga si Kuya Mar. Pero naman tugang inabot na kita na tamang oras kan sa tuyang pag-iribanan. Ngunyan daw na inikan na Lunes. Lalo technical si Pading Tony Aguilar, yan man si Kuya Rodel Cesar. Naman sa ibong si James Hugo, tangan si Pading Tony Aguilar. Ay, Tony Jackson. Ako po si Barbaroga. Salamat kan sa lupong pagantaway. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadia, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa good mo niyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas.
sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcasting ng Pilipinas. Ang natamang oras sa radyo DCKI, alas 11:30 na po ng pagka-morning. Radyo Ronda Newswatch. Radyo Ronda Newswatch. Maray naga Bicolanja, maray naga Rinconada, maray naga Iriga. Uya na po ang sa tuyang mga Bareta Canal daw. Sa lado technical si Pading Tony Aguilar. Ini po ang sinupong para Bareta si Mar Baroga. O yan na po ang nakatiripunan ka na sa tuyang pagbabareta. Ngunyan na aldaw ninikan na Lunes. O yan na po ang mga detalyes ka na sa tuyang mga Bareta Canal daw. Padagos padagos mo yan ang nangyaring enkwentro sa pagultanan ka na mga soldados ka na militar. Asin man kan New People's Army. Pagka-kumpirmar na duwang tauhan kan na PNP ang subot sa ngunyan na pinagbawianin na buhay sa nangyaring enkwentro kasudma na pinagabistong sinda police officer tumibawa sini papang kay banan kani sa ngunyan na subot ang enkwentro sa pagultanan kan PNP asin man kan New People's Army nangyari dyan sa barangay Payak sa Banwan kan Bato Kasudba na pagkaaga. Basado sa informasyon na pinabot ni Police Major Malo Kalubaki, ang tagapagkataram kan PNP digdi sa Bicol, ang nasambitan ng kailang o kaya enkwentro ang nasubot imbestigaran na kan mga otoridad. Sa iba pang mga detalles ngunyan kan na mga Bareta Canal daw. Pinagsagibo man ng ngunyan daw ang suma
o kaya state of municipal address ni Alcalde Fernando Simbulan kan na banuan kan na nabwa sa ginibong inaugural session kan sanggunian pan bayan kan na sinambit ng banuan mayor na bisita si Mayor Simbulan na nagpaabot kan na sa iyang mensahe para sa Nabuenos. Asin na mismo ilatad na sa iyang mga programa para sa tulong na taon na pagserbi bilang alkalde kan na sinambit ng banwaan. Iba pa mga detalyes kan sa tuyang mga barata matyagang nagalat nin magdamag sa sudad kan naga ang sarong magama nagikan sa banuan kan buwik Camarines Sur para sa naman makaabel sa serbisyo nga tud kan gobyerno. Segon kay Lauro Biras, sinabi kaning alas 2 pa din hapon nagani sindang harong pasiringon sa sudad kan naga. Ako nga layo ang sendang lugar pinilit nindang makapasiring sa sinambit ng syudad para makabil sa libreng check-up kan sendang mga namamatian. Iba pa mga detalyes ngunyan kan na mga bareta kan aldaw. Nagpasaklulo na ang mga tsuper kan Trimobile sa banuan kan Bato Camarines Sur Kikunsyal Ruben Aguila na yuman ang committee chairman kan Committee on Transportation sa sinambit ng sanggunian. Sigon sa reklamo kan mga tsuper sa paagi kan sendang presidente na si Mr. Unuya mas namamayagpag subot ang mga kolorom na Trimobile kaysa sa mga igwa nin permit na Trimobile na igwa nin na saliring pilahan sa nasambit ng banuan. Sigon na kan mga Trimobile drivers sa sinambit ng banuan na dapat subot na magiro na ang committee chairman kan transportasyon tanganing matawan man in pagkakataon na papundoon ang mga kolorom na Trimobile sana sampitan ng banuan mas dakol subot ang nagbibiyay kolorom na Trimobile kaysa sa mga igwa nin na permit na magbiyay sa sinambit ng banuan. Mas kiranganing nagdugang ang sendang babayadan mayo maning problema basta ang importante mawara ang kolorom na nagbibiyay sa sinambit ng banuan. Iba pang mga detalyes kan sa tuyang mga bareta ipinag-orgulyo mo niyan kan Archdiocese of Cáceres ang pagkailihir sa Pilipinong padi bilang bagong leader kan Dominican Mission sa Bilog na Kinaban. Sa mensahe na ipinaabot ni Arsobispo Rolando Tirona, sinabi kaning sarong orgulyo sa Philippine
Dominican priest sa simbahan katoliko sa nasyon ang pagkakailir kay Reverend o Father Gerald Timoner III bilang Master of Order, Apprentice of Mas Bistado bilang Dominican Order, asin inuting asyanong makapot sa nampitan na posisyon. Sigon kay Terona, ang pagkapot ni Tominer sa nampitan na nagkaw na posisyon, ang nagpapaling salaman na binibisto kan Dominicans kan leadership qualities kan mga Pinoy. Sarong orgulyo man subot ini para sa Bicol region kung sa intobong dait Camarines Norte ang Timoner. Katakot kay ni naging kami na Terona ang gabus na suportaran asin ipangadji ang numbitan na Bicolanong padi para makaputan ng dakulang responsibilidad. Iba pa mga detalles ngunyan kan sa tuyang mga barata. Sa satuyang bareta sa lado nasyonal, iginaugmakan na Commission on Human Rights ang pagpapaluwas kan resolution kan United Nations Human Rights na imbestigahan ang mga nangyayari na extrajudicial killing sa nasyon. Sa ipinalawas na pahayag kan CHR na dapat seryoson kan gobyerno kan na Pilipinas ang investigasyon. Digdi support mailing kun mayong pigbabalga ang gobyerno sa pagpapautog nindakan anti-drug campaign. Naglalaom man ang Commission on Human Rights na sa pag-imbestigar kan United Nations Human Rights Commission matanggal na anuman na pagbalga sa karapatan pantao. Iba pa mga detalles ngunyan kan sa tuyang mga bareta kan aldaw. Nag-umapaw ang nakogmaan kan sarong senior citizen natatay duman sa Negros Occidental. Ulit lang makakapagpangalo na ini inharos 4 na dekada na pagkapasan sa sayang akin na dahin nakakalakaw. Si Welfare Laburdo, 38 anyos residentes kan Santa Rosa, Murcia, ang saro sa mga nakaresibikan libreng wheelchair kan maraman na siya ang nakakuha ka na sinampit ng libreng wheelchair. Dakulang pasalamat ang ipinapaabot ang sa iyang pamilya, lalong-lalo na ang sa iyang ama. Sa iba pa mga detalles ka na mga barata pero sa kasong panderibog o paghamok, sinangatan naman ng kasong pagbalga sa Republic Act 9165 ang nasarong 26 anyos na lalaki o
Origi na nirespondihan kan mga otoridad anapod sa telepono kan sarong concerned citizen sa barangay Kapas sa Guaw La Union. Dapit sa supot pagkahamok kan sarong lalaki na armado asin nagaangat ni sa mga tambay kan sinambit ng lugar. Nagresulta ini sa pagkakadakop kan suspect na si Francis Doctorero, soltero asin residentes kan barangay San Nicolas West, Agu La Union. Iba pa mga detalyes kan na mga bareta kan aldaw. Sa iba pang mga detalyes ngunyan kan mga bareta. Iba pa mga detalyes ngunyan kan na mga bareta kan aldaw. Mga bareta niya tungunyan. Bareta pa man nagraray sa Senado Nasional. Ikingkaminar kan na Department of Agriculture, Cordillera Administrative Region, ang mga overseas Filipino workers na magkapital sa agrikultura. Nagsagibo ang Agribusiness Marketing Assistant Division kan DA-CAR ang kan Agribusiness Investment Forum duman sa Baguio. Sigon kay Attorney Jeneline Dawayan, DA-CAR Regional Technical Director for Research and Regulation. Magsasagibo ang departamento kan mga agribusiness opportunities na makakatabang sa mga OFW. Iba pa mga detalyes ngunyan kan sa tuyang mga bareta.
Iba pa mga detalles ngunyan ka na mga bareta kanal daw. Iingwaon na ka na gobyerno na matawan ni Justisya asin madakop pa ang mga suspects na guminadan kay Eduardo Edison na news anchor ka na Brigada News FM duman sa Kinadapawan City. Ini ang pinagsiguro ni Presidential Task Force on Media Security Undersecretary Joel Igco na nagbisita sa Burol ni Dizon na sa sudad kan Kinadapawan. Nakipag-ulay man na si Igco kan Kiko Tabato, Provincial Director, Police Colonel Maximino Layugan, para siguraduhan ang mararong na investigasyon sa panggagadan sa pamahayag. Enot na pinagadanan kan investigasyon kan pulisa sa binilog na Special Investigation Team ang mga kuha sa CCTV gikan sa Ipatura kan BNFM nasta sa lugar kung saan pinagbabadil gadan kan riding in tandem suspect si Dizon. Iba pa mga detalles kan na sa tuyang mga bareta kan aldaw. Sa tuyang bareta ngunyan, nanindugan na si PDP laban na President Secretary o Senador Coco Pimentel na masunod sa ordin ni Presidente Rodrigo Duterte dapit sa term sharing na tagiga representative Peter Alan Cayetano asin Marinduque Representative Lord Alan Velasco bilang House Speaker. Sinabi ni Pimentel na tiwala ining masimbag si Velasco sa pagbabaranga ninda kan termino ni Cayetano ulit na daiman da talaga ini kontra sa term sharing. Siniguro man na ayuson ang sandang partido ang magiging barangaan kan duwa na paninirbihan. Ngunyan na sa satuyang bareta sa lado nin Carauca Internacional sa lado nasyonal muna kan sa tuyang mga babareta ngunyan daw magayon na bareta para sa 80 opisyal asin na personnel kan Bangsamoro
Autonomous Region in Muslim Mindanao. Basta makakareceive na sindakan sendang suweldo. Saro ini sa napagurulayan kasubang gininda Presidente Rodrigo Duterte asin Chief Minister Alhad Murad Ibrahim sa sendang telepon sa Malacanang. Kabali sa ipapalawat na pundukan gobyerno ang nasa 59 milyon hasta 69 milyon para sa kabilugan na anong na bulan na sweldo kan mga tagaban. Napagalaman na abala ang pagpapasweldo sa mga opisyal kung kan magpunsindang magtrabaho bila o kaning Pebrero monya na taon. Sinabi ni Murad maibaba na sandang mga personnel ang sandang nabalang sweldo sa lalong madaling panahon. Digdi pinapahiling subod ni Presidente Rodrigo Duterte si Pinyol bilang sa iyang appointment alagad sa ligurong na ini makikiaram sa indang operasyon. Ngunyan sa satuyang pareta sa lado internasyonal, dagos na si US President Donald Trump ang gigibon na pag-aristo sa mga nagkatarang ribong undocumented migrants ngunyan na weekend. Papanginutan ini kan mga agent kan Immigration and Customs Enforcement Agency. Dagdag pa ni Trump na ulit sa sinda ang illegal na uminabot sa nasyon kaya dapat man sinda ang pabalikon sa sindang pinagkikanan. Dagdag pa kini na prioridad dindang arestohon ang may mga kaso asin gang members. Dagdag subot kan radio ang pagtanggal kan mga kriminal sa indang nasyon. Sa satuyang karagdagan sa lado nin Karawat, papalibrehon naman subot kan Golden State Warriors si veteran point guard Zion Levinson, pero bantay baso sa report mayo pasupot na plano ang basketballista na magretiro dahil may intensyon pa rin magkawat pa sa rupang Cicero. Ang dating fourth overall selection kan 2004 draft kan Los Angeles Clippers pinag tao sa Warriors. Nakatalaan man na makakuha ng $7.7 million kaning 2019-2000 alagad 2 million sa naman ang garantiya digdi. Naglistan kan average na 4.0 point as in 1.8 assist si Levinson sa 64 games kaning nagtalikod na season. Mga tugang nga sinupunan tabayanan ang nakatiripunan kan sa tuyang pagbabareta kan Aldao. Sa lado teknikal si Pading Tony Aguilar. Ako po ang nasigno pong para balita si Mar Baroga.
Salamat kan sa inyo pong pagantabay. Salamat kan sa inyong pagantabay ngunyan na aldaw na Lunes sa Radyo Ronda Newswatch.